Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de ian maini gimin guini damara tang·onengachim, iani gimin Meghalayani ex Chief Minister Dr. Mukul Sangma aganangaha. Ning·tugipa kattarangko aganangaha, na·song sakanti name knatimbo, aroba comment section-o comments ka·na gita man·gen, namenba knaenba. Uni gimin iako sakantin ma·sina gita nangchongmota, maikai ong·engachim ia somoini bako obostara. Na·song sakanti namenba knae ra·angbo. Maini gimin dam komiaha? Gipinoniko cha·ue ra·pagipa gue. An·chingni ia Indian market-ona alturiri sokbaani gimin. Saoba iako dam komi man·ode an·chingniko dam bate ra·genma. Badinggipa chewalgipa. Gipinoniko 2000 man·ode an·chingoniko 5000 ra·genma. Gipinoniko 3000 man·ode an·chingoniko 6000 ra·genma. Darangba business den·e ka·jawa. Indide, ia dam komiani a·selara mai ong·ana? Nitimgiparang name nitimengama? An·tangtangni daitoko name ka·engama? Chingaba nitimenga. An·ching politics-o dolgni donga. Sorkariko rikna gita jensalo an·ching vote on·e watata. Ino election-ni ja·mano, result-ni ja·mano, mandate ine agana, mo bil on·gipa. Ia sorkariko rikna mandate on·a. Uni gimin meli nangrimeba ong·kan ba absolute majority man·eba ong·kan sorkariko rikgipa dolsa donggen, dolsade opposition-o. Ia dolgninin duty donga. Nitimgipa. Ong·gijako dakako nikrikode, uko niamo pangchake, mikragatgipa, beng·gipa, kenatgipa. Uni gimin, an·chingba opposition-o dongani gimin, angaba opposition-o dongani gimin, an·ching an·chingni duty-ko ka·na nanggen. Sorkariko, an·tangni daitoko ka·gija, manderangna neng·nikaniko sokbatenga ong·ode, inode, niari dongode, injustice ine agana. Injustice, discrimination, exploitation, oppression, maikode mingangbo mingruruangaibo. Sinjetani, sinchepani, namrengani, iara maini gimin? Sao maiko dakgen ia? Ia katta ong·enga. Sao maiko dakgen gipa katta ong·baenga. Anga mijarangba agana, da·skariba agana. Sorkariko chalaina gita, election-ni ja·mano sorkariko rikgiparangna kra gita somoi on·a, nichengna. Kakket ong·e ka·engama, ka·jaengama? On·gimin bilko name kakket ong·e jakkalengama, jatna aro a·songna je kamrangko ka·na nangenga, je niamo pangchake jatna dingtangmancha ra·bianirang sokbagnioniko naljokatna gita an·tangni daitoko chu·sokatenga. Iarangko dakengama dakjaenga? Nitimna. Bang·a changon manderangni guiko smuggling ka·baengana ine knani ja·mano action ra·ama ra·jani senge senge nioara action ra·ani kattade chel·a, batsa batruruaenga, batsa batruruaenga. Uni gimin, jensalo ia namgijagipa kamrangko ka·e, ino bak rengchi man·na gita manderangko aro okame okame ong·gija kamko ka·ruruanga, namgijagipa bang·batgnok. Aro namgijagipade bang·gijan namgipakode sinjetna man·ane. Maina namgipade bang·batnaba donga. Indiba namgijagipara misilgija bilrangko jakkala. Da·alo, anga iako ta·rake dakdilna nangani ortoara mai ong·ahana. Jemangnan bilko on·aha, daitoko on·aha niamo pangchake, uamang dakgen ine chanchiachim, indiba dakjaenga. Dakjaengani proof donga. Dakjaenga aro dakjawa. Aro dakgipakoba bon ka·enga. Da·sio agangimin gita, dingtang dingtang district-rango manderang re·ange complain ka·aha. Da·ode complain ka·ako man·ani ja·mano mitam officer-rangde an·tangni duty-ko ma·sie uiemina kam ka·aha. An·chingni ia North Garo Hills-ni DC, Miss Mitali Chandra IAS, mijamang DC ong·anggipa. Complain-rangko man·ani ja·mano bia office order on·jok. Mai dakgipa bilo pangchake order-ko on·ahana? Deputy Commissioner. Niamo pangchake bisongna magisterial power-ko on·a. Uni gimin, district magistrate-ni power-koba DC-na on·ane. Unigimin bini order sign ka·gipaode Miss Mithali Chandra IAS, District Magistrate, North Garo Hills District, Resubelpara. Magistrate-saba mo. Magistrate-de order on·jokode, minister-ba manina nanggen, gimikan manina nanggen, magistrate-a. Sawa bil on·engana? Magistrate-nara niam. Niam gimikna bate dal·batana. Niamo pangchake magistrate summon ka·ode, Prime Minister-ba an·chake on·na nanggen, Chief Minister-ba an·chake on·na nanggen, gimikan niamsa. Unigimin ia niamo pangchake Deputy Commissioner-na an·ching magisterial power-ko on·a. Aro uandaken uno donggipa gipin civil service ka·giparangna ua bilko on·na gita dongimin niam donga. Unigimin ia district magistrate-ni bilko ra·e bia maiko aganahana, complaint-ko man·aha ine agana bia. Order on·aha, 4 tariko, January-ni 4 tariko ia bilsio. Mai order-ko on·ahana, whereas complaint have been received regarding the illegal importation of high quantity of dried betel nut. High quantity ne, bang·ana aro mo. High quantity of dried betel nut, supari, from Bangladesh, ua border-rangko agana through Dawki, Nongstoin, Songsak gitaba ra·baengana, Mendi gita, and Rongjeng, and Dainadubi routes, with the final destination being Matia, Assam. Assam-ona ra·baengana. Approximately 12 fully loaded trucks are involved each night, transporting around 12 metric tons of betel nut supari. Now, therefore, Sri Nipun Hajong MCS, Additional District Magistrate, mo, binaba ua magistrate power donga. Additional District Magistrate, North Garo Hills District, Resubelpara is hereby directed to conduct detailed inquiry into the matter and submit the report to the undersigned at the earliest. Inquiry ka·bo, aro inquiry ka·ani ja·mano report-ko angna ta·rake on·bo. Maini gimin, niamo pangchake action ra·gen. 4 tarik January 2024. 4th January 2024. Da·ode, ino complain ka·giparangnaba copy on·a. Jemangan complain ka·achim uamangnaba copy on·a. This is how it is. Na·song complain ka·ode nang·naba copy on·na nanggen, nang·ni complain-o pangchake action ra·engaha ine mesokna. Da·ode mai dakana. 4 tariko order on·jok. Inquiry ka·kan. 5 tarikode transfer order ong·jok. 5 tarikode transfer order ong·jok. Kumari M Chandra IAS officer, ia IAS, Deputy Commissioner North Garo Hills District, Resubelpara, is transferred and posted as Registrar Cooperative Societies and as Deputy Secretary to the Government of Meghalaya, Planning, Investment Promotion and Sustainable Development Department with effect from the date of taking over charge and until further orders. Taraka. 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 Indiba mingsako an·ching uamangna uiatna. Je order-ko on·manaha, that order has to stand. Maina district magistrate sakoba inquiry ka·na order on·aha. Gipin DC ba gipa iko cancel ka·ama ka·ja ikoba sandina nanggen. Cancel ka·a ong·ode maini gimin ka·a? Aro sawa agana? Maina magisterial power-o jekon order on·manjok sakoba magistrate indake ong·gija kamko ka·aha, uni gimin niamo indakan indakan niamo pangchake indake dakna nangaha ine on·a ong·ode ukode gipin ibare bik change ka·na man·ja. Sakki. Trail of evidence. Uni gimin ripengrang iara maiko mesokenga, mai evidence-ko mesokenga, trail of evidence. Ini ortode, ia darang officer-ba iarangko champengna man·jawa. Officer champengna saoba order on·jokode, inquiry ka·na on·jokode, rang·san transfer ka·ignok. Iko mesokenga. Angni ma·siade indake ong·enga. Na·simang badake ma·sia? Iko na·simang uirikbo. 4 tariko inquiry-na order on·ani ja·manode, 5 tarikode transfer ong·jok. Uni gimin ripengrang, da·alo ia transfer order-ko on·gipara sawa? Na·songma? Public-rang demand ka·ama? Maina pangnan denia agana. Jenson officer-ko posting on·a in the interest of the public inesa on·a. Pangnan. Iara maio pangchake iako transfer ka·a, ikomangba sing·dona man·kugen separately, ia mai obostani background dongjagenchimoba. Indiba, da·alo, ia DC-ko transfer ka·gipa, SP-ko transfer ka·gipara sawa? MLA-rangma? Ma ramram minister-ma? Darangba man·ja, Chief Minister-na agrede. Chief Minister-na agrede, darangba Deputy Commissioner-ko transfer ka·gipa file-ko approve ka·na man·ja. Darangba man·ja. Anga Chief Minister bilsi 8 ong·bajok. Baitaba bilsi Deputy Chief Minister ong·jok. Angni Deputy Chief Minister ong·mitinaba DC-ko transfer ka·na man·ja. Indiba angade ka·ba ka·simsimja. Angni chasongode officer-rangan bilsi 5, bilsi 6, bilsi 7, bilsi 8 ro·bate DC ong·anggiparangba angni chasongo, this is a record. Maina, name kam ka·bo. Name kam ka·bo. Manderangna kam ka·bo. Iasa. Ong·gija kamko ka·na aganode namgipa officer-de manijawa. Ia namgipa officer, we should place on record our deep sense of appreciation to this particular young lady officer. Ia officer an·tangni duty-ko ka·aha. Uni gimin, ia indakgipa officer-rangko an·ching dingtangmancha mitelan baksa protection-ba on·na nanggen. Gipin unisa i·bakon ba i·bate, indiba officer niamo pangchake an·tangni duty aro responsibility-ko ka·na uigipa, ma·sigipa. Kenja, maina duty-ko ka·enga sokona. An·ching Kristianrang Saitanna kenama? Kenjaba. Indaken officer-rangba namgipade kenja. Da·alo, anga iko maina na·simangna aganenga. Ini ortode iko bon ka·na. Ia illegally smuggling ka·bagipa guiko bon ka·na sawa man·gen? Man·genma? Maina bon ka·na am·gipakon transfer ka·eode, transfer ka·gijagiparangkode ge·etenga haida dakenggen. Uni gimin iarangko sandianiko dakna nanggen. Uni gimin da·alni an·chingni ia ku·mongani, ia gimikko nikrikani ja·mano iako champengnade an·ching mai dakna nanggenna? An·ching niamo pangchake, niamni bilko jakkale, iako bon ka·na nanggen. Uko dakna gita an·ching petition-ko segen. Ia petition-o an·ching gimik sign ka·gen. Anga ka·dilgen, an·ching gimik ka·gen. Aro ia petition-o sign ka·ani ja·mano an·ching songantichi an·chingni manderangkoba agane, an·tangtangni ia jatni interest-ko protect ka·na sikaniko mesokna. Niamo pangchake a·songko sason ka·giparang pangnan niamgri ong·gija kamko ka·na kenkangipao ia sign-ko ka·na nanggen. Ian miksongani. Niamchi sason ka·china, niamchi champengchina, niamchi champengjaode, niamchi champengna gita an·ching ja·ku de·jaode, darangba iako champengna man·jawa. Maina, angni nikrikani gitade, ia gimikko niani ja·manode indakesa ong·a, bil gnanggiparang dakdilenga iko. Bil gnanggiparang dakdiljaode, ia action ra·na am·gipa DC-ko, enquiry ka·na order on·gipa DC-ko transfer ka·nade, na·songni local MDC-ba man·ja, na·songni local MLA-ba man·ja, darangba man·ja. Bilakgipa salsani gisepo so swift. Rongin taraka. Uni gimin da·o minggni question donggen ino, what is the fate of this order? Ia order-ni ultimate result-ara maia? Iko saoba cancel ka·jokma, ikoba an·ching sandigen. Cancel ka·ode sawa ka·achim, ikoba action ra·gen. Maina, ong·gijako sandena order on·gipasa de, magisterial power on·gipasa. Uni gimin ia petition-ko an·ching segen, enquiry ka·kan, niamo pangchake. An·chingni ia international border gita smuggling ka·baenga ine mina DC an·tangan report-o man·aha ine mina order man·jok. Iaba sakki. Una agreba baitaba chang ia indake an·chingni jatna a·sona an·tang kangkare kae an·tangko jakkalgiparang, whistleblower-rang bang·en seaha, uarangba evidence. Aro bang·pret evidence. Ia evidence-ko ra·e sandie daito, an·tangni daitoko chu·sokatna nanggipaba uaba sorkarian. Uni gimin niamo pangchake niam order on·gen aro niam ka·gen. Darangba niamna batgipa dongjana. Uni gimin niamko jakkalkan an·chingni demand ka·ani ong·gen. Ia petition-ko an·ching gimik sign ka·ani ja·mano anga iko Prime Minister-na on·gen. An·chingni Prime Minister-na on·gen. Aro agangen. Ini importance-ko, ini magnitude-ko, maina ini an·chingko, it will have such a crippling effect on the economy. An·chingni an·tangtangni nokdang ge·antini economy dingtangmancha uan cripple inode badini agangen an·ching ja·kora ja·kora gita dake mo bilgrianggen an·ching. Anga mija hisapengachim. 1500, 2000-ni gita dake komi man·a. Da·sikariniko hisapo angni an·tangni gue palan. Bag 100 ong·jokon 1,50,000 bataengjokba. Anga baita bag palenga, na·song baita bag palenga, an·tangtang hisap rimbo. Baita loss ong·enga ramramma. Da·o, ia da·a bilsi iako an·ching nikaha. Aro maini gimin ong·enga iko an·ching ma·siaha, uni gimin an·ching iko champengna. We will put an end to this illegality. Iasa miksongani. Iako an·ching dontongatna nanggen. An·chingni manderangni interest-ko protect ka·na. Iade da·sio agangimin gita an·chingni individual nokdang ge·antini income-kosan effect ong·jaenga. It is not only an assault on each individual household's economy. Indiba, it's an assault on the overall economy of the state and the nation as a whole. Maina cha·uesa ra·baenga ong·ode, excise duty, custom duty ingipaba dongjajok. Maming maiban dongjajok, government man·a nanggniba dongjajok. Da·alo government-ni sundukona sokanggipa tangkade public-ni tangkasa. Public exchequer-nisa agana. Public money-nisa agana. Public asset, public property. Ia rama jal·angko tariani ja·mano iko maini aganana public asset ine agana. Public-ni gamchinna. Uni gimin, ia government-ni sunduko tangka donggipa public-rangni tangkana. Public exchequer, public fund, public money, public servant, public leader, undini namanja. Gimikan public-koha. Ia gimik gamchin an·chingni a·song, jinmaniha. Uni gimin ia an·chingni tangka. Oi, ua sundukona, public-ni sundukona, sorkarini sundukona, ingipade an·chingni sunduk. Inona sokanggija, bachi iaenga, uko sandina.